Ebi byona Minisita abigambire obu abaire narambura ebyaro bya Kyamuhonga omuri Bushenyi District ahu ekitongore kitari kya gavumenti ekya Give Directly kihwereire amaka garikurenga omuri 1000 kubaiha omu bworo ahi burika ninga shi buri omwe abaire natunga 3,650,000 kweiha omu bworo. With the PDM, there has been some kind of bribery. People are soliciting money from the beneficiaries. So compared to Give Directly, where we did not, where they have confessed that nobody asked from them any funding. So this one is very criminal and it's unacceptable in this government. Ekitongore kya Give Directly kutaanaho n'ebindi ebirikuha obuhwezi nibaheereza buri famire omugomborora erikuba neesinga obworo omu disiturikiti kandi burika neetunga sente zirikushushana kandi zirikwingana 3,650,000. And we have seen there is a very big support that has been that's caused in their livelihoods. Most of them have built houses, most of them have bought animals, most of them, you can really see there is a change. Others have bought land out of this, they have bought goats. So, and this is what we want. Sente z'omuri Bushenyi ekitwashanga omu bantu. Abantu baitu nimbesiimisa abanyabushenyi bakozese gye sente ezi. Abu twareeba boona sente ezi zabahindwire embeera zaabo oku bakutuura. Lucky Abulo, omushuganisa w'ekitongore eki ekya Give Directly hamwe na gavumenti ya Uganda nibagira ngu ekigyendererwa kyabo n'okubinga obworo omu bantu. Provide an opportunity for everybody to get a similar amount of money for them to be able to invest as a grant, because it's unconditional. We are not coming back to ask for this money or to ask for an interest, but for them to invest to be able to become self-reliant. You see the roads, he has contributed a lot, especially the municipal town council and even some parts of this area. Even this honorable minister, this building, this is a house. Bamwe omu batuura abu minisita atayayiriire basiimire obuhwezi obubahairwe. Nkatandika ndi omuntu arikwenda ngu nyombeke enju nk'abandi naremwe sente. Kwonka ku nabiire ndi aho hiize ekitongore kya Give Direct. Ekitongore kya Give Direct kyanyamba kyampeereza eze sente. We nkaba ntine na 1,000 kankora osanga n'5,000 zitakubaasa kunyamba, kwonka Give Direct ningyesiimisa munonga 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 ekinyankorire. Amaka agandi agarikurenga omuri 1000 agasigaire gatatungire nago nigaija kutunga. Amakuru aga gashakwa Mike Atwakire.